Presidential Task Force for COVID-19 dey squeeze face as people still dey travel enter other states. And mobile court now don convict some FCT people wey no wear face mask. Presidency now don come out come dey blame Kanu as they first dey ask for money instead of to start to dey fight COVID-19. And NCDC don confirm 3,145 cases of COVID-19 for Nigeria. Good evening, my country people. This na time wey be say we dey take yarn you tori as e take happen. My name na Adate Onwukwe. Inside the first story wey we carry come, the chairman of Presidential Task Force on top COVID-19, that's na Boss Mustapha, he don come out now come dey squeeze face for the one wey be say security people like police dey collect bribe to allow people to disobey the order wey be say they don already put for ground to help to stop the spread of coronavirus. For inside meeting today, na Oga Mustapha now come out come dey talk say him no happy for this matter because some people now dey disobey interstate travel ban wey dey ground. After he bin yarn finish, Minister of Health, that na Osagie Ehanire, he come out come dey talk say ogbonge government dey work hard to produce more medical equipment to fit help to fight coronavirus. And still on top coronavirus matter, Nigeria Center for Disease Control, NCDC, they don confirm 195 new cases of COVID-19 for inside Nigeria. And this one now don increase the total number to 3,145. For inside this new result, Lagos na see plenty pass with 82 new cases, while Kano get like 30 cases. And other states wey be say dem follow na Zamfara with 19 cases, Sokoto get 18 cases, then Borno State get 10, FCT get 9, Oyo State come get 8 cases, while 5 new cases dey for inside Kebbi and Gombe State. Then we hear say 4 new cases show face for inside Ogun State, Katsina State come get 3 cases, while Kaduna and Adamawa come get 1 new case. As the matter be, NCDC now still come out come talk say they don discharge 534 people and say na 103 people na don die of coronavirus. And we enter inside presidency matter as they don come out now come dey yarn say the one wey be say people dey come out come dey talk about say they no dey too see vice president, that na Yemi Osinbajo, for inside government meeting. They talk say people come out come dey talk say hope say nothing dey wrong wey be say they never see the vice president. For inside interview with Wazobia FM for inside Kano, na the special adviser to the president on top media and publicity, that's na Femi Adesina, come out come dey yarn say the vice president dey always dey for news, but some people now dey see only wetin they wan see. He still come out come explain say according by COVID-19 orders, say the vice president now dey only attend important meetings through video. He still come out come dey talk say the vice president rumor wey be say people dey carry up and down, say na from the leader of IPOB, that's na Nnamdi Kanu, and say make people no believe am at all at all. And for inside FCT, we hear say some people now for inside Abuja wey no wear face mask this morning. Now we hear say they don sentence them to different community service for inside Life Camp Junction for Abuja. Police na catch these people sake of say dem no obey the order wey dey ground, wey talk say make everybody start to dey wear face mask to come outside as e be say everybody wan protect theirself from coronavirus. The mobile court now wey dey for inside Life Camp, na im sentence them. And we hear say drivers wey be say dem dey do taxi business, wey carry more than three passengers follow for inside motor, dem dey among the people wey be say the court bin punish. And still for inside Abuja, FCT COVID-19 restriction enforcement team na im go gbab one truck wey be say carry 77 okada riders and 62 okada. Still on top the matter, the truck now bin dey come from Kano, but they come tell the truck to go back. Chairman of the team, that's na Ikaru Ata, na im bin yarn with tori people, and he come out now come dey complain for the way wey be say security people dey take bribe for inside border and checkpoint, and they dey allow all these people to break law. We got a shock, a very big shock today, over the issue of our persons coming in here. The interstate movement, very massive here. We came in here and what we saw was really very shocking. If you can look around here, we have very many persons here from different states in the country. We have Kano, Kaduna, Lagos, Zamfara, and Katsina State. Those who are from the states have their details here. If I can just give you their details here so that you see it here. Details are indeed very, very worrisome here. You see the numbers we got here are those who are from Lagos State have been on the road for the past 4 days here. There are four persons here. Nine persons actually are coming from Zamfara and we are caught here. Kaduna State, six persons came in from Kaduna, three persons are coming from Kano, and 55 persons are coming from Katsina State. See, let's just go this way so that we can see what we're talking about. If we can come very quickly, so that those who don't understand, we directly understand what we're doing here very quickly. I think the sea of bikes here, the sea of bikes here tell the story. You could see the Okadas here in their numbers. And these are all very, very shocking from highly endemic states here. Endemic states is really very shocking that all of these persons have been able to move into the Federal Capital Territory here. We are looking at all of this. We are certain that all of them will be sent back to their respective states. We send all of them back to their states. While on our part, all these Okada that they are bringing into Abuja will not be allowed to come in. We will seize all the Okadas and send them back to their state. Everyone needs to be very, very vigilant here if we must keep Abuja very, very safe. And for inside Abuja, people wey be say dem dey stay for inside Dutse Alhaji for inside Abuja, dem don come out come dey complain now for the way wey be say transport money just high this period as dem reduce lockdown. Dem come out come dey tell our tori person wey be Francis Onoja on Thursday say transport money now don increase to 100% and na dem dey suffer all these things pass. Some other passengers now come still come out now come dey complain say the drivers still dey carry overload even after government don come out come warn say make dem no dey too carry plenty people for inside their motor. And for inside another tori, President Muhammadu Buhari bin yarn for inside telephone with Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, that's na Imran Khan. As the matter still be, as dem dey yarn on Thursday afternoon, dem bin talk about the global initiative now for the gbese wey be say leaders of the Non-Aligned Movement Contact Group bin yarn about. Presidential media aide, that's na Femi Adesina, e come out come dey talk say for inside the summit wey be say dem bin do on Monday, say leaders of the 120 nation organization now bin agree say make dem leave the gbese wey be say developing countries dey owe to fit help dem to fight, to fit help dem survive after e be say coronavirus don go, sake of all the wahala wey be say coronavirus carry come for the economy. The special adviser to the president still come out come dey talk say Kano State now, Kano State government don come out come dey deny the 15 billion naira wey be say dem bin ask for to take fight COVID-19. As dem still dey yarn, dem come talk say this, instead of dem to first start to dey fight the virus, na im dem come come out come dey ask for money. Adesina come still come out say federal government now bin help Lagos State with 10 billion naira, as dem see say Lagos State government now bin start to dey work well to fight COVID-19. Oga Adesina now come talk say all the governors wey be say dem just first start to dey ask for money for COVID-19 wahala, instead of to start to dey look for ways to take fight the virus, dem talk say dem fit no get the money wey be say dem dey ask for. As the matter still be, and this na wetin make the president bin send technical support carry go Kano State, wey be say na wetin the state need this period of time. With all these ones wey be say Oga Adesina talk about, people come out now come still dey talk say the federal government fit still help Kano State with the money wey dem ask for. And still on top COVID-19 matter, as everything still dey be, for inside Kano, the before Commissioner for Works and Infrastructural Development, that's na Engineer Muaz Magaji, wey be say dem bin sack sake of wetin im bin talk about for inside social media when Chief of Staff Abba Kyari bin die. We hear say im don test positive to coronavirus. The before commissioner announce this one for inside Facebook on Thursday morning, and e come out now come talk say dem don move am go isolation center for treatment. And for inside another tori wey we carry come, inside Nasarawa State, we hear say Governor Abdullahi Sule come out come talk say the result of 46 people out of the 50 people wey be say dem do test, say the result don come out and e come out negative. Governor Sule bin announce this one give news tori people for inside Government House for Lafia before dem do their weekly State Executive Council meeting. As matter still be, him come talk say the result now no follow for the sample wey be say dem don collect from members of Nasarawa State Assembly, but dem dey expect the result of the lawmakers very soon. He still come later announce say him dey donate 10 million naira to the state task force for coronavirus to fit support their fight against the disease. And still for inside Nasarawa State, police for Nasarawa State now don come out come dey tell people wey be say dem dey stay for Nasarawa State say make dem follow all the guidelines wey be say e go help dem to stop the spread of coronavirus for inside the state. As dem dey yarn with tori people, Nasarawa State Police Commissioner, that na Bala Alonge, e come out now come dey talk say this warning dey very important as reports now don come out come dey show say dem no dey follow the COVID-19 protocols wey dey ground. He still come talk say both police and other security join body dem say dem no go shine teeth with anybody wey be say e no follow all these guidelines. And we sharply enter inside Lagos State as we hear say Lagos State government now don confirm say 10 people now wey be say dey with State House Marina don test positive for coronavirus. As they announce this one on Thursday, Commissioner for Health for inside the state, that's na Professor Akin Abayomi, he come out now come dey beg Lagos people say make dem take personal responsibility of their own body matter. He still come out come talk say make dem dey wear face mask and make dem no dey too near each other. Professor Abayomi now still come out come dey promise say the state government go continue to dey work well to make sure say coronavirus patients go recover. And sharply for inside another tori, President Muhammadu Buhari don come out now come dey hail President of the African Development Bank, that na Dr. Akinwumi Adesina, as the board of directors of the bank don clear all the allegations wey be say e bin dey on top im head. Inside report on the 5th of May 2020, wey Nel Kabe bin carry come, wey be say na im be the chairman of Bureau of the Board of Governors, bin sign. They come out come dey talk say Dr. Adesina now dey free from all the many allegations wey be say whistleblowers bin put on top im head, wey Ethics Committee of Board of Directors bin do serious searchlighting for, come give sense talk to the governors of the African Development Bank and African Development Fund. Still on top the matter, President Buhari talk say Dr. Adesina don serve the African continent well and he don make the country proud. Na here we go just take small break, come back with business and sports tori. And for inside business story for this evening, United Nations now don come out come talk say informate wey dem get now don show say the price of food for inside the world don reduce for the third time from February go reach April, sake of matter of coronavirus wey dey ground. According by the Food and Agriculture Organization, that's na FAO, as dem check food price now, e come show say changes dey for basket of cereals, that's na food like rice and maize. And they still talk about oil seed, dairy products dem, plus including meat and sugar. They talk say na average of 165.5 points last month, and e don reduce to 3.4% for inside March. This na business story. Make we check wetin dey for sports. And for inside sports story, we hear say Bundesliga go start, but fans no go come inside the stadium on Saturday, 16th of May. And they talk say na the first European league wey be say e go start after dem bin pause sake of matter of coronavirus. One of the games wey be say dem go play the day wey be say dem go start na between Schalke and Borussia Dortmund. As matter still be, the German Football Association, that's na DFL, they come out come talk say this game wey be say dem go start, dem no go look anybody face at all at all, as dem go follow all the protocols wey dey ground to do COVID-19 test for the players. They say around 300 people, plus including players, staff and officials, na im go dey inside the stadium as dem dey play the match. The league bin pause since 13th of March, and clubs now don start to dey do training for April with players for inside the group. This na all the tori wey we carry come for you this evening. But before we go, make I still remind you of all the tori dem wey bin line up for front. We bin tell you say presidential task force for COVID-19 dey squeeze face as people now still dey travel enter other states. And we hear say mobile court don punish some FCT people wey be say dem no wear face mask. Presidency dey blame Kanu as dem first start to dey ask for money instead of to start to fight coronavirus. And NCDC don confirm 3,145 cases of COVID-19 for inside Nigeria. And na here I go just close mouth on top as e take happen for this evening. My name na Adati Onwukwe. Good evening.